Teraz przechodzimy do opcji sterowania czujnikami zewnętrznymi, bindowania czujników zewnętrznych. Tutaj mam czujnik wilgotności względnej RH, kod HRQ Premier /Sense/RH. Czujnik zasilany jest bateryjnie. Musimy otworzyć. Wkładam baterię zgodnie z oznaczeniami. Zamykam obudowę. I teraz muszę zbindować z centralą. Oczywiście centrala musi być 10 minut od włączenia. Przechodzę tu przyciskiem dotykowym do ostatniej pozycji menu, czyli do trybu auto. To była ostatnia, czyli jeszcze raz przechodzę do niej. Przytrzymuję na około kilka sekund. Tu zapyla się biała dioda. Potwierdzam tapnięciem i mam zbindowane. Czujnik wilgotności względnej, który mierzy w pomieszczeniu wilgotność względną, się do montażu na ścianie, ale jednocześnie pełni funkcję sterownika. I teraz tu zmieniając tryby, mogę zmienić tryb między Away, Home, damy chwilę, centrala zareaguje, trybem czasowym timer lub trybem auto. I w przypadku czujnika tryb auto jest najbardziej pożądany. I teraz, mając ten tryb, to jest jednocześnie ten sam tryb auto, który mam tutaj, gdybym teraz tu zmienił przy użyciu tego, jak widzę, dotykam tutaj, sprawdzam, zmieniłem tryb na ten, tu wybieram auto, z kolei z powrotem na tym sterowniku, który sparowałem wcześniej i tu też widzę, wybiera mi się auto, czyli ta komunikacja jest obustronna pomiędzy płytą główną i sterownikami. Nieważne, na którym zmienimy, zmiana następuje w systemie. Zasada działania czujnika, przejdę do trybu z powrotem trybu Away. Zasada czujnika w trybie auto polega na tym, że steruje pracą wentylatorów i wysyła tak zwane żądanie do systemu. To żądanie zostanie wysłane wtedy w wzmożonej wentylacji, kiedy spełnią się dwa warunki tak naprawdę, czyli jest bardzo wysoka wilgotność względna w pomieszczeniu cały czas, powyżej 85%. Wtedy muszę zwentylować, to jest żądanie od czujnika do centrali, żeby zwentylować intensywniej, lub nastąpi bardzo szybka, nagła zmiana wilgotności w skończonym krótkim okresie czasu, to jest około 20 paru sekund. Jak ta zmiana nastąpi około 2-4%, szczegóły są napisane w instrukcji, tutaj też wysyła żądanie. I w tym momencie, kiedy takiego żądania nie ma, jesteśmy w trybie auto, to pracujemy w skali od tego trybu Away, czy tego niskiego trybu, do tak naprawdę trybu Home plus offset, który domyślnie ustawiam na 10%. Czyli w tym przypadku ten tryb auto będzie działał w zakresie od 15 do 60% wydajności centrali. Tu widzę, że teraz dosyć wysoko pracuje centrala, więc ta wilgotność zapewne jest wyższa w tym pomieszczeniu. Jest jakaś wysoka na tyle, że centrala zwiększyła obroty.